Yeah. Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi tisa a quick update about the Benny Mayengani the president loyi hi nga ta hi kha hi n'wi link of course na Simza the SK as you can see kwalano. Yeah, so ka siku namuntlha of course ra ti 5 ta April as you can see kwalano. Ni fike ni nghena ka account of course ya SK of course Dusk Records. Loko ni fika ni scroll ni fika ni kuma ku hayi ku na another clip yi nga fika yi postiwa la. So loko fika hi pfula hi fike hi twa va fika va vula va ku So bafowethu, this is Simza the SK from the SK Records. Bafowethu, ingoma iphumile, ingoma yaseGiyani iphumile bafowethu, sikhipha ama-versions ayi-3. As you've heard very risimu lera Giyani nga feature Benny Mayengani the president ri humile. Enye inegitha, enye ayinayo igitha, mase kuba i-remix. Kuyafiwa kakhulu bafethu, uphethe i-king. I-king So as you heard va kombisa ku na ti-versions tinharhu, ku na guitar, yo pfumala guitar na remix. Okay. So loko fika hi cheka YouTube hi fika hi kuma ku swi tano as you can see ku na three tracks under Dusk Entertainment as you can see kwalano. I Dusk Entertainment's topic as you can see kwalano. So loko fika hi pfula la hi fika hi kuma ku tinharhu ni ti yingiserini ti ri tinharhu, leyi nga hansi hansi it's more like a traditional remix, even then se ku nghena leyi nga na leti guitar, even then se ku tlhela ku nghena yo pfumala leti guitar yi nga henhla. So letimbirhi ta yimbeleriwa leti nga henhla, leyi nga hansi a ku yimbeleriwi. So a hi yona ya stream guys, mi ta mi kha mi ni byela ku mi yi twa njhani mhaka leyi n'wina, ku tinsimu ti twalakala xinjhani, mi ta mi kha mi comment below. Petty King, King of Gazara. Uyayizwa leyo nto? The president himself. Sename ngiyibhinca nation. Okay, so album yi humile, President Mayengani wa vulavula. Hinkwenu a hi fambeni hi ya yi downloada aka ti-platform hinkwato, yi kona album, yi xaveni na ku yi vona yi le ka number 1. Murangaphandla President Mayengani, n'winyi wa Gaza wa vulavula. Ya Magaza yi sukile. Hura. Yo, bafo, this is your boy Mthimkhulu all the way from country. Mfana wegalo ugqilaza ngephimbo na SK Records, bafethu, iphumile ingoma. Na ku ri twala mirini va ni byela va bile xilala, na vusa ku timhaka ta ni nga ni va ni byela va cina xigaza, wala la va sala wala la va sala ku ya biwa xilolo, wala la va sala wala la va sala ku ya biwa xilala chusa dyaba.